Lubi siro appíng kumrígsudung Sonitpur Mising Ao YouTube channel sokké, silo rokompé aiman kobor émna lupayé. Gopal Anchalik Committee aralok jetu Tute dolung émkodé, mélokké longédé mane tini ghorko okum mane umma ukto émna tatpadung, jetu bolok Anchalik Committee dok jetu Gopal Joloni Anchalik Committee dok jetu president dé silo ngom lupala sé édé video sém motai kayana nolukkorapé mokan bidung. Jetu mélokké longédé appíngé kinnadung, donyi dé jitu temperature dé jitu kadung ai mane, 36 lok mélokké jitu gunam dé laru donyi dé tap jitu kala dungai, mélokké longédé appíngé mépala dupé. Aur mélokké longédé édémpin kala eta mohakal eta ahile, édé mohakal dé ngoluk Mising okumko. Aru Mising tani lok okumko mane, mélokké donyi dé mane, kalpé ruppé gíyanggela mane, okumém tini ghorko ukpakto émna tatbeksudung. So, aru ngolu médír panamko émna lumílo okkon, jetu buluk okum ukko, okum oradé, roro rokom dobong bulu amda lenam légalok, jetu appíngé kinnadung sé omoi so amdangém takam leladung, amda lenam légalok, buluk okum oralok tani appídé lérékpé mane, amda lekolopé gíkutgela, amda lekapé gíkuttoam, jetu egor kosin buluk okum orado tani kamangai. Jetu buluk dolung tani lukam démpé lumílo, méram do mane, umma kamangai émna buluk lukam démpé, silo buluk bolok Anchalik Committee lok jitu president dé ngom kangkanopé toito kiro lubila silo nolum video sém mokan bidung. Kono mane umma ukto sé okum sém nolu appíngé karupé. Aru aipé médír panam agomko. Jitu bulukké mane sorkari okumém, PMAY okumém jitu pala métungai, aru PMAY okum dok jitu monan tíngém sir regela bulu use la létungai émdak bulu okum tala do. Aru logote 30,000 ko bulu PMAY dok jitu poisa mane laren ge kol okum okumna bulu mosi sulam matakai. Aru odok léddu do, menjek ador kosin kogela bulu poisa dé mane 40-50 hajar ko urkum sula mane total pé 60-70 hajar ko bulu okum arang dé mane létakai. Gutei édíko okum oradok, noti potro. Jitu buluk document dokké with ba buluk okko aram bati buluk génam bomnam donam tínam all everything dém mane ektang kosin mane pala tukumang, jitu mane okum dé uksang ka mane gutei mane heria pak dé mane dorbung ka tatbekdung. Jitu mane buluk dolu rukdum rukkong gure ba okostomat mane appíngé mane kapé ko idang mala ne kapé lambo dorsangkan. Tate mane aiko okum gurem bosai sukapé gudodona aru bole okum dém bulu ukpo chance mato jetu donyi mélok donyi tu appíngé kin umupé ugladung, umupé ugladung. Jitu appíngé posodung, okum dém main pé ami kedém mépo mapa kam tu mépo paya nai. So mane tanié bulu okum orasin kamanga eitu ujug loi umure ukto émna lupaya. Jitu toito dé motik pé pala mada, umure odok uksangkan, current dokké uksangkane, ba buluk méram dokké uksangkane, sokosin mane lulama paidung, aru médír panamko, buluk rangar do sinda anu yamna ko anu pé lala mataka yamna, jitu bík ege beru gasor, bípak amda lekolo gítungana, bík jitu ege beru gasor gídém sin ukut danto émna, aru logote purona mane gas cylinder ko dungai émna, jodi gas cylinder dé jodi by chance jodi gas ko dungai émna gutei dolu dé uri pagyai, kintu bhagyo je buluk okumong gídém mukto, kumsu dé pagor dé aru buluk okum dé. Aru tar bade baru ukto mang aru onisto nohole émno, jitu supak bulukké doset tiset kamala, jitu buluk ginggo ginggo ladung, jitu bulukké apin manan aram bati ora sinei katomang, aru buluk jitu génam, jitu ari kolopé gabomnam, jitu galuk beru gasoro dé buluk mane arak lo dubona, aru taniyong kuri dé mali padung, so eikarone silo dukhere koisu, MAC torofor pora jitu apunar sohai dibo bisare, katoka, aru takamé sémpin omoi sang kuri sém share toka, jitu takamé high alertness hobo lage, ton, ungnam dém nolu ajogo ka. Tolo, tolo, kaito. Ei karone ludung aro sé video kídísém share toka, jate nolusin sé videor madhyomedi olop upgradation ho, apíng upgradation nai, ngoluk sé adi kídísé situation kídísé kapila kapé soliladun, supak 17 do tini sari ghor ko ummukto, ngolukké sorkari bhabe sékosin gígela kamang, kintu vote bidi omoi do, ejo jitu leader kídídé gílenya, leader kídídé gílen gela jitu buluk vote ém pokapé gíya, kintu vote kodo do ngolu Misingé, mangkinsuman yumgaksun Misingé, ngolu kapidang na bulu vote dém komle ngolu binampé bipakdak, kintu ngolu kangkuma ngoluk raijor homoisa dém bí, lérépé omadan biyene, omadan biyene. Kintu régama sé video sém nolu gala ulo muluktak, aru nolu sé video sém jiman pare jiman share koribo chesta korok, apíngé helardes on omoisang lékoda, gotike lagimang sé aipé Mising régam írroi.